Mo mamedi ke la le Maparamente a babedi mona a lokelang ho tla ts'oaela ditabeng tsena tsa tumellano Mosotho motle ya dilemo tse 99. Tumellano ena ke ya mmuso wa Lesotho le kgwebo ya Switzerland mane e bitswang eSwiss. Jwale momamedi eka e tla fuwa konteraka ya dilemo tseno tse bolelwang ka le reng kgwebo ena e tla sebeletsa ho tlisa batsetedi ba matswantle Lesotho. Ke kgokgohanya puo mona le Maparamente wa dikotsi ke mme Itumeleng Rants'o le ntate Mogodimo Kgalanyane ke a tseba hore le yena o na le taba ba hanana le taba ena. Mme Rants'o re a o amohela phutsalatsong ya Mo-Afrika. Ke re bana le selekane dumela ke be ke dumedise le ba mamedi ba hao. Ntho ke ena e bitswang Special Economic Zones Policy Framework ya selemo sena ho ya selemong sa 2029. Ha re ke re utlwe hore na kutlwisiso ya hao ke efe ka ntho e boinahano bo o hanana le boinahano bo ka mabaka a feng mme? Ke re bana le selekane ha se e re kere ha ke hanane le yona empa hona le ntho tse mmalwa tse ke dumelang hore di loketse hore di shebwe ka ihlo le ntshotso hore di tle di be taba ena E se hlake ha o hanane le yona. fela e tlameha ho sebetswa ka nepo e ka sehloohong. Taba ena ha se ntho motho a se ntho e ho tsuwang hoseng e etswa ke lekala le rakgwebo a ka tswang naheng e nngwe. Taba ena e loketse hore e sebetswe ka an act of parliament ka molao wa Maparamente. Eya mme. E sebetse e le hore e tlobe le tsamaiso e hlakileng ho latela hore na hape e fuwa dilemo tse kae. Dilemo tseno tse 99 di ngata haholo hore ebe o ka fa motho ya tswang ka ntle hore a ska patala lekgetho ka hara sedikodiko seno sa kgwebo. Mme taba eno e bonahala se molemong wa Basotho hobane na re bolela hore dilemong tse 44 re tlo beha Basotho boemong bo e leng hore motho a tswang ka ntle o fuwa monyetla wa hore yena a hwepe ka mokgobetere ho feta bona. Ke tjho tjena hobane ke re taba ena mona mo e leng teng e beha ke tla reng e etsa ho ska ba le tekatekano ya kgwebo mabakellong a kgwebo ka mokgwa ona. Di kompone tsena tse tswang ka ntle di tla tla ka hara naha Lesotho o tla sebetsa e re di fokotsa taba ya tlhokalo ya mosebetsi. Empa ho tlo etsahalang ka kgwebo tsa Basotho e le hore haeba ho na le Mosotho a hwebang ka sehlahiswa se tshwanang le seo sa kompone e tswang ka ntle, ho bolela hore Mosotho yena o tla ba ntse a patala lekgetho A ntse a lefa lekgetho. E sa patale lekgetho. A lefa mme ke kopa re sebedise lentswe lefa. Le Mosotho kompone ya Mosotho e tla be lefa lekgetho. Ebe kompone ya ne e tswang ka ntle e tla be e sa lefe lekgetho. Ka hona ho bolela hore mabapi le ho beha ke tla re ke di-price Basotho ba tlo dula ba ntse ba le ka hodimo ho bahlahisi bao ba tswang ka ntle. Ka hona ha e ka tsela tsa ditender ka tseba hore ho sheba hore na ke mang ya ka tlase ka mokgwa wa tshepiso. Hona ho bolela hore Basotho menyetla ya bona ya ho kena ka hara kgwebo le mmuso e tla ba lesanyane. Ebe e ba ditaba tseno tsa hore jwale ha re sheba policy eno e tokomane eo e ngotsweng ho bontsha ha naha e tswang ka ntle Lesotho le tla fumana karolo fela ya dinoko tse 25. Ha kompone eo yona e tla fumana dinoko tse 75. Ha o e sheba taba eno dinoko tseno di nyenyana haholo ka setla tshapirere. We are undercompensated based on our natural resources and human resources. Hona ho bolela hore ho latela ho latela hore na re na le eng re le Basotho e ka ba ditaba tse kgafuwang e ka ba Basotho ka matsoho a bona e ba kadimanang ka ona. Ha o qala kompone eo
e re Lesotho le tla una molemo o mokalo ke molemo o monyenyana haholo go latela gore na Lesotho modimo o le file ha kae. Lesotho le na le dihlodilweng tse leng gore ha ba kompone tse jwalo di ka kena morerong wa gore di tlo gweba le ka dihlodilweng tse re nang le tsona tsa naga. Peresente tseno tse beilweng mono di bonala di le nyenyana haholo. Ebe e ba tenkgelo ya lekeno la mmuso. Tatlhelo ya lekeno la mmuso e hlaha mona mo e leng gore ga tseba kgwebo nngwe le nngwe ha e feba e patala lekgetho. Mme lekgetho le jwalo le nkuwa e lefa lekgetho. Ha e lefa lekgetho, lekgetho le jwalo le kena ka hara mokotla wa mmuso. Mona re bitsa dikompone tse kgolo tse tswang dinaheng tse fapaneng ka ntle di itle di tloka di hweba moo di sa pataleng lekgetho teng. Hona ho bolela hore ha lekgetho le jwalo le sa patalwe, mmuso ona ka mona le sa lefe, ho bolela hore mmuso o lahlehelwa ke lekeno hobane jwale o fumana lekeno le tswang ho Basotho feela, empa dikgwebong tseo tse tswang ka ntle ho bonahala ho sena lekeno le kenang ka hara mmuso, ka hara mokotla wa mmuso. Mme taba eo ha e bonahale e le molemong wa Basotho ho hang ho tu. Basotho mme ba ilatla ba kena ba re lona le Maparamente le ka ba thusa ho khueletsa taba ena mme Rants'o. Bale ke utlwa ke ba jwang ha o re ha o hana le yona, empa bale ke utlwa o supa diphoso tse ngata haholo le methati eneng e lokela hore ebe e latetswe. Empa ke mona le e utlwa mme le etsa jwang le tlo etsa jwang le mme Rants'o bona hore taba e ha e tswele pele. Ke ho sebetsana mmoho le lekala le amehang le sebediseng tokomane e jwalo le re dule fatshe mme jwale e sebediswe ka mokgwa o nepahetseng. Yona ha se ntho mpe ka ho phethahala, empa e loketse hore e qalwe ka mokgwa o nepahetseng wa pele hore na e kenya tshebetsong jwalo. Ebe e qalwe ka mokgwa o nepahetseng o tla fana ka molemo ho Basotho. Hobane mo teng mokgwa o e ngotsweng ka ona ha e fane ka molemo ho Basotho hobane le mekgwa eo e sebeditsweng ka yona ha e re kgotsofatse hobane re keke ra tswela ka ntle ya ba re etsa selekane le naha e le nngwe kapa kompone e le nngwe fela ka hara taba ena ya sedikotikwe sena se sa kgafising. Ebe jwale ha re entse jwalo ho ka nna hwa etsahala hore ha re ne re ipuletse hore e be masiasiane. Basotho ba ikete le Basotho ba ikete moo. Basotho ba ikete hona moo. Jwale e ha e le jwalo e kene ka hara mokgwa masiasiane, re tle re bone hore na mang a ka tshepisang kapa a ka fang naha ya Lesotho dinoko tse betere ho tsa e mong. E ka nna ba Basotho re ka fumana hore kgwebong ya bona be ba bontsha athe ke sentse ke patala lekgetho le batlang le hahapalla ho 30 kae e isang ho 40. Mme ka hona ha eba sentse ke patala bokalo, sentse ke hafa bokalo, hona ho ka thusana hore ebe rona re le Basotho re ikopantse re fuwa monyetla wa ba le sedikotikwe seo se sa lefising lekgetho, ebe naha e tla una dinoko tse kae. O ke yona fela ntho e ke e bonang e ka re thusa haholo. Mme rona re fela ha se hore ra hanyetsa ho go kopang fela ke hore taba e qalwe ka mekgwa e nepahetseng, e latele methati e nepahetseng. Ha re late motho kwana fela ha habo re mo thusa ka hana ha Lesotho ha ebe masiasiane. Mme Rants'o, ke a leboha. mme re leboha haholo ka nako ya hao le ka moso. Maparamente ke wa dikotsi ka ho RFP Mosotho motle o re atjhe ha sore nna ke a hana ntate mogothu magalanyane yena o re he monna mokwena ke a ikhueletsa ihle ke re qhaqhiane ena yona ha ke itchaile monwana re tla mo utlwa mananong a mang a latela Mosotho motle rena yena ebe o e beha jwang. Ke dumela hantle le ntate mokgethishedile ke tla be se ke mo latile nke ke utlwe hore na yena o tla reng, yena o tla reng tabeng yena ke eng thwena ho habuwe ho kae ka yona naha e tlo una molemo jwang, hobaneng ho kgethilwe naha ye, hobaneng kgwebo ye
ga re tla ke re mo batle le yena re ke re tla utlwa ditaba tseno he Mosotho motle ke mme Itumeleng Rants'o eo yena o di beha jwalo e re ke tswe le mona re kwale